Malɛ, ji̱ Kuɔth ci nɛy nyɔk welcome kä Monday kiɛ cäŋ ɛ rɛwdɛ kä juɔk kä ŋi̱i̱cdan cɛ lar The Lord Reigns. Kä ram mi bi kɔn bɛ luäk kɛ ɣöö banɛ jɛ ban understand min dee kuäär Kuoth jakä ɣöö jɛ ram mi bi ruec kiɛ jɛ la kuäär ruec ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi gat cut bɛ luny jɔk bɛ kɔn bɛ luäk kɛ Monday lesson. Ɛn i̱ ci nɛy welcome baba. Bi camera du bi turn on. Ya, malɛ. Ɛn i̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö canɛ ben kä cäŋ rɛwdɛ kä juɔk. Kä ni̱n banɛ ŋi̱i̱c kɛ kui̱dɛ. Banɛ ŋi̱i̱c kɛ kui̱ Kɛ kui̱ Kuoth in la ruëëc, kui̱ Kua̱r in la ruëëc. Kua̱r ni Kuoth ruëëc. Jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ kiɛ ruëëcɛ. Jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Ci ni kɛ min ca lat kä bäth rɔm kɔnɛ kɛ wi̱dan. Kiɛ min tiit kɔnɛ. Ciökä 43 kä di̱i̱t bäth 1. Cɛ lar kɔn nɔ. Bäth ni tin banɛ kuɛn kɛ gua̱a̱th mɛ kä jɛn di̱i̱t. A 46 banɛ kulɛ wä kä mɛ lat kɔnɛ. 46 bäth 10. Kɛnɛ 47 bäth 1. Kɛ 44 bäth 1. Kɛn tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ kuɛn ruac kɛ kɛ kui̱ ŋukä ruac kɛ ɣöö Kuoth ruëëc kä Kuäär. Bikɛ kuɛn kɔn ni kɔn kɛn ti di. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛni ba kɛ kuɛn bi kɔn kulɛ laŋ kɛ kɔrɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛni banɛ kɛ bä kɛ kuɛn kɛn diaal ki go̱o̱r ni kuɛn mi nhiam 43. Kuɛn kɛ kɛn diaal yɔ cäŋ bä kɛ lɔ luɔc lɛrɛ ba ma kuɛn ba lɛp. Okay, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ba mɛ kaŋ tin ba kulɛ kaŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Wanɛ kä di̱t 43 bäth in kɛɛliɛn tëë kä page 501. Cɛ thany Kuoth ɛ Kuäär. Bäth in kɛɛliɛn cɛ lar ɣöö jɛn Kuoth Nhial ɛ Kuäär. Kä cɛ rɔ rony kɛ gɔɔy kɛnɛ buɔ̱m. Kuoth Nhial cɛ rɔ ka̱m, cɛ rɔ kum kɛ buɔ̱m. Kä jɛn cɛ ɣɔw cak kä thilɛ mi bi jɛ wany. Amen. Amen. And then mi wä kɔn kä 46. Dit 46 bäth in 10-iɛn. Cɛ thany liak kɛ Kuoth in bi kɛ luk. Bäth in 10-iɛn cɛ kulɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö kä larɛ jɛ dor i̱ Kuoth Nhial ɛ Kuäär. Kä ɣɔw ca jɛ la̱t, kä ɣɔw ca jɛ la̱t kɛ buɔ̱m. Thilɛ mi bi jɛ wany, kä bɛ nɛy diaal luk ɛ pɛɛr. Bɛ nɛy diaal luk ɛ pɛɛr. Mi wä kɔn kä 47 ni gekädɛ kä page 503, bäth in kɛɛliɛn cɛ lar, cɛ thany gua̱a̱mɛ Kuoth ɛ Kuäär kä ti diaal. Bäth in kɛɛliɛn Kuoth Nhial ɛ Kuäär. Kä a piny lɔcdɛ tɛth, kä a dholi diaal lo̱ckiɛn tɛth. 44 bäth in kɛɛliɛn cɛ thany ni ɣöö liak kɛ Kuoth kɛ ɣöö rɛl gɔɔydɛ rɔ. Bäth in kɛɛliɛn Kuoth Nhial ɛ Kuäär, kä a naath diaal lathɛ kɛ dual. Kä jɛn cɛ nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ, wi̱i̱ puɔ̱nyni tin tekɛ göök. Kä a piny ku lath. Amen. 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 Ya laŋnɛ. A jɛ Kuäär Nhial kɛnɛ piny. Lät nɛy lɔc tɛth kɛ gua̱a̱th ci luny kɛ kɔ jɔkɛ. Kɛ ŋi̱i̱c ca̱ŋ kärɛw. Bo̱th nɛy kɛ yiëëdu rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ kuäär. Cakɛ jɛ ŋa̱c in ɣöö kɛn ŋɔaani diaal bäkɛ kä ji̱. Kä ji̱n Kuoth in ro̱ŋ kɛ ɣöö ba puany. Kɛ ɣöö tin ci cak ŋot kɛ thi̱n mɛnɛ täämɛ. Ɛmɛ cäŋ in bi jɛ lar ji̱n in ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi nyin kä diaal thok. Ɛn käm nɛy liak kä käm nɛy puɔ̱ny kɛ gua̱a̱th ci ka̱m kumɛ. Teni kɛɛl kɛ nɛɛku diaal tin te kä lany kiɛ ba ŋuani ti ti wä guic kä bi kɛn kɛ wä kuɛn. Ɛn bo̱th kɛ rɛy cärikiɛn kɛ yiëë thuk kädu kä kɛ cup lɔɔcdiɛn. Bɛ rɛyda kuäär kä bakɛ te rɛydu. Bo̱thä kɛ yiëë thuk kädu rɛy lat kädä kɛ kɛ. Ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔ. Tuŋ i̱ kɛ da̱a̱n rɛwdɛ. Ce̱tkɛ min ci kɔn ɛ liŋ. Kuoth ɛ ruëëc. Kiɛ ruëëc ɛ jɛn kuäär ni Kuoth. Mi cɛ kua̱c ɛn inɔ. Canɛ Kuoth ka̱m ciöt ɛmɛ. Kɛ ɣöö ca nyiŋ ciöt kä diaal tin puɔ̱ny liak kɔn Kuoth kɛ kɛ ɛn ɣöö cɛ kɛ la̱t, ca kɛ la̱t kɛn cop ti̱ti̱. Luɔt ni ɣöö Kuoth kɛn ŋɔaani diaal ti guic kɔn kɛ ti, ɛmɛ ti ci kɔn kɛ guic cak jɛ. Mi tëëkɛ ram lat go̱o̱r kɛn ti diaal ti pɛr kärɛ kɛ cak. Jɛn ram min mɛt gua̱n jiäkni jɛ. Ɛn ɣöö bɛ naŋ ni rɛy di kä kɛn tik kɛ naŋ ɛ jɛ mɔ. Kɛn ŋɔaani diaal ti ci Kuoth kɛ cak ti. Ɛn kuääri Kuoth. Ɛ jɛn ram mi ro̱ŋ gɔɔydɛ lo̱ŋ kä ro̱ŋ ruecdɛ. Kä kuäär kä ti diaal. Kuoth ɛ kuäär mi ro̱ŋ. Kä jɛn gua̱n cuŋnidan. Go̱o̱rɛ kɔn. Go̱o̱r banɛ cieŋ rɛy mal kä mi cit mi thil mi yɔk naath. Lukɛ kiɛ yiɛn ɛ ɣɔw kiɛ ruacɛ jɛ kɛ ŋut. Kɛn ŋut tin rɔm ŋɔak diaal kɛ ŋut Kuɔth. Ŋut Kuɔth tin tith ŋut lueek ni da̱ŋ gua̱l. Kɛ kɛn tin ruac puɔth kɔw kɛ kɛ. Mi kɔn ni car kɔn ruic kumɛ ni kɔn den ca yiath piny kɛ käridiɛn kɛ ruic Kuɔth. Kɛ ŋut ti ba dhɔri ti ŋuan. Ti ca dee luäŋ kɛ kuën. Ca dee luäŋ kɛ tiɛt. Kä ŋut ti ruac Kuoth kɛ nhial kɛnɛ piny kɛ ŋut kɛ lueek ŋut da̱ŋ gua̱l. Kɛn ruac ɣɔw kɛ kɛ tɔ. Kɛn ŋuet luk, ŋuet, kɛn lueek ŋut kɛ da̱ŋ gua̱l ti. A jɛn ciaŋ Kuɔth. A jɛn ciaŋ Kuɔth mi ca dee luäŋ kɛ gɛr a raan. Kä ci Kuoth kɛ dee gɛr. Mi ci Kuoth kɛ gɛr lut ni ci Kuoth ciaŋ dee gɛr. A jɛn mi jak Kuääran Yecu Kritho kä li̱w. Li̱w Yecu Kritho kɛ ɣöö ca ŋut da̱ŋ wäl ti bi gɛr. Mëë ci raan kɛ tol kɛn ŋut da̱ŋ wäl, kɛn lueek da̱ŋ wäl ti. Mëë ci Kuoth lueek thi̱n, cɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ ruac Kuɔth luɔth. Ɛ jɛn nööŋ kɔn lia̱a̱. Ci Kuoth kɔn nyɔk mi cop ɛ kɔn lɛɛr. Kɛ ɣöö bi li̱w ni jɛn kɛ ɣöö ca ŋutkɛ tin la ciaaŋdɛ ca kɛ bi gɛr ŋut nhɔkä. Yecu bɛ li̱w kɛ gua̱a̱thdan. Min dee kɔn näk, jɛn ca näk Kritho. Ɛŋu kä Kuoth lɛ go̱o̱rä kä kɔn? Kɔn nɛy ti ji̱ nyuɔɔni. Nɛy ti ci Kuoth lo̱k. Ci kɔn ruec Kuɔth lo̱k kä ci kɔn kuäärä lo̱k. Nɛy diaal tin ca ruec Kuɔth lo̱k, tin ci Kuoth lo̱k, cɔl Baibol kɛ kɛ duaar. A Baibol li nɛy diaal tin ci Kuoth lo̱k kɛ duaar. Ɛŋu dee kɛ kula duaar kɛ jɛ mɔ? Kɛ duaar kɛ ɣöö ŋua̱th ram min moc kɛ tëk. Kä ram min cär kɛ kui̱diɛn kɛ gɔy. A jɛn Kuoth. Kä ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ Kuoth liŋ. Mëë ci tuɔɔk rɛy kakä, mi dee kɔn diaal, mi ci cop lɔcdan, dee kɔn diaal moc ɣöö bi kɔn Kuoth ŋa̱th. Mëë ci Adam cap dɔ̱r kä lath, cɛ Kuoth lo̱k. Kä mëë lo̱k Kuoth, a ɣöö bɛ ce̱tkɛ Kuoth. A ɣöö ca raan ɣöö bɛ ce̱tkɛ Kuoth. Ram in cak ci dee mit pa̱a̱r kɛ jɛ. Ci Adam lar in go̱o̱r jɛ bɛ ce̱tkɛ Kuoth. Ɛ kac i̱ ca kacɛ a thɔl. Ɛn kacɛ mi ŋot a thi̱n ɛmɛn walɛ bä. Tëë nɛy ti lar ɛ thilɛ Kuoth. Cɛn Kuoth gɔ̱r. Kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ lar kɛ dɔaar. A cäŋ kukɛ succeed bä rɛy tëëkä. A jek ŋɔak kä kukɛn nyin yieekä diaal, ŋut yieekä diaal, kukɛn kɛ yar. A la ti car kɛn kɛ thilɛ kɛ luɔt. Ŋuth tëëkɛ gua̱a̱th mi bi Kuoth. Bɛ tekɛ mi lätdɛ kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin lo̱k kɛ ruacdɛ. Kä lo̱k kɛ ŋuɔ̱tkɛ. Bi gua̱a̱th ben. Ci Kuoth kɔn moc kɛ gua̱a̱th mi cieŋ kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, gua̱a̱th mi tɔt mi tëkɛ kɔn. Kɛ ŋu ɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɛ. Go̱o̱r Kuoth ɛ banɛ cɛr kɔn ri̱t kä ɣɔw banɛ kɛ riɛtdɛ kɛ ɣöö banɛ jɛ mɛk. Ŋu kɔn Kuoth wä mɛk. Ɛŋu bɛ lɛt kä kɔn ɔ? Banɛ tëk kɛ ci dueer mi ci Adam a bath. Banɛ nyɔk mi ci kɔn kɛ ŋa̱thdan kɛ Kritho. Kɔn tëk kɛ ca bath. A jɛn ci Kritho wä nöŋ kɔn ɔ. Mɔ kɔn wä ŋa̱th banɛ tëk i̱ ci Yecu rɔ jiɛc kɛ jɛ. Li̱w kɔn kiɛ jäkä kɔn tëk ŋot banɛ tëk. Kɔn i̱ ti ŋa̱th kɛ min ci Kuoth a lat kɛ Yecu Kritho. A kɔn ci bian i̱ ti jiäk nhiam Kuoth nhɔk ni min ci Kuoth a lar kä ca lat. Kɛ ŋäc jɛ ti kɔn kɛ luɔt. Kä ka̱m kɔn kä Baibol kɛn tin banɛ guur Kuoth kä banɛ lɛt. Kä banɛ lat i̱ dee kɛ ŋa̱th. Nyir kä mi jiääk. Nyir kä mi jiääk ce̱tkɛ min ci kɔn kɛ liŋ kä kɛn ruaacni tin ca kuën kɔn wanɛ mɛ. Nhɔkdan kɛ Kuoth. Min te ni jɛn kɛ ciaŋ cuŋni. Mi cɛ cop lɔcdan nhök Kuɔth, nhökdan kɛ Kuoth. Ba kɔn nöŋ ɣöö banɛ mi jiääk nyir. Banɛ nyuɔr nyir lät jiäkni diaal tin guic kɔn kɛ rɛy ɣɔaa. Ti nyuth kɔn ɣöö ci guur ɣɔaa thia̱kɛ. Banɛ kɛ nyir. Banɛ duer nyir. Gua̱a̱th, a jɛn gua̱a̱th in bi tuɔɔk ɣöö banɛ duer nyir kɛ jɛ. Banɛ cu gak bä rɛy lo̱cni kɔn kɛnɛ cär kɔn ɣöö duer. Banɛ ŋic ni ɣöö nɛmɛ duer. Thamɛ. Ɛ cɛ tɛn kɔn pɛl ɛ thiak. Banɛ Kuoth cu lɛt kä tin ci rɔɔdiɛn lot kɛ kɔn. Te Kuoth kɛ lua̱ŋ mi cɛ lar i̱ bɛ ka̱m kɔn. Bɛ banɛ bi duer tiam kɛ jɛ. Cɛ lar i̱ bɛ kɔn ka̱m yiëë thukädɛ min gɔaa ɛ rɛl rɔ. Yiëë thukädɛ nɔmɔ bɛ kɔn ben ŋi̱eec kɛ ti diaal. Kä bɛ kɔn ben ka̱m lua̱ŋ mi banɛ tiam nyin gɔaa diaal ti tiam kɔn ti kɛ luaŋ Cɛytan. Ɛn ni dämaari kä nyiamaari. Ŋuɔ̱ɔ̱n ti̱ti̱ cuk diaal ti canɛ kuɔn ni wanɛ mɔ ŋuɔ̱ɔ̱n kɛ banɛ ti diaal ti banɛ kɛ jek thi̱n. Ci kɔn duel bi nhök ɣöö bɛ cuŋ rɛy cäri kɔn. Canɛ ni min ci Kuoth ɛ lar kɛ ɣöö mi ci kɔn min ci Kuoth ɛ lar la nhiam rɛy tëëkä ŋäthkädan. Bɛ dueer juɔc raar mi cäŋ ciɛ go̱ri cuŋ rɛc. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Cɛytan rialikä kɛ jɛ. Ɛni ci lo̱c kɔn tɛth ku canɛ cäŋ kärɛw. Canɛ thuk kɛ luaŋ bum kä Kuɔth. Bɛ kɔn bo̱th rɛy cuk ni diaal in ca kui̱n kɔn. Kä bɛ kɔn ka̱m luaŋ mi banɛ tiam jiääk kä banɛ nyiee duer. Rɛy tëëk mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛ. Ɛni bi Kuoth kɛɛl kɛ kɔn diaal. Canɛ ŋi̱i̱cɛ mi thuk kɛ cäŋ kärɛw kä juɔk. Laŋnɛ. A jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny. Länɛ i̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ ŋi̱i̱c ci ka̱m kɔmɛ kä cäŋ kärɛw kä juɔk. Ŋäcnɛ yɛ Kuäär in ɣöö thilɛ kɔ luaŋ. Kä ji̱n Kuothda mi ci duɔ̱ɔ̱p kɛn kä rialikä kɛ kui̱da. Ti kɛ luaŋ mi di̱i̱t. Ɛni kɔ kuakɛ jiääk lo̱k. Kä kɔ kuakɛ ji̱ nyiir kɛ luaŋ yieekädu. Mi ci lar i̱ bi ka̱m kɔ kɛ ciöt Yecu. Dääk ni kä kɔn diaal, kɔn ji̱ ŋäthkädu diaal. Ti ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti. Kɛ ɣöö bakɛ jiääk tiam kä bakɛ thuk ti gɔw kɛ kui̱ kɛn kä bakɛ kɛ nöŋ naath tin nhɔk liɛŋdiɛn. Kɛ ɣöö bikɛ ben rɛy kɛn kädu min ci rialikä kɛ Gatdu ni Yecu Kritho. Bi rɛyda Kuäär kä bakɛ te rɛydu. Thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ. Inɔnɔ. Amen. Ca tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Canɛ cäŋ kärɛw canɛ jɛ thuk ci min ca lar banɛ wä kä cäŋ ɛn dɔ̱diɛn banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ mi bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ.